Naende monsabere buna omofata arandeti igoro, tingwekana baria batano abariri, batairanete bache goaka mbuya mono. Mbe buna baria batano abang'aini, bakoirana goaka mbuya mono, naende kobatebia omwelekeo ng'ai ore, oroche. Omanyete mwarigereria, ekero Ruto aboreti obopresident, monto onde bwensi otarenge echama yaye, mpaka omwana omoyio ore korokwa Gideon Moi aatetwe isiko, omoseneta, akagenda ka. Omwana omoyio okorokwa Raymond korwa Rongai akagenda arari inka. Omochumba ore korokwa ng'a Keter korwa Nandi akagenda aria inka. Ekiagera onye moribwate omwana oino ebirogo momoe, ng'aki akogenda bunge akare president atabwati birogo? Gose bakarende? Ee, buna Ruto arendetwe nere agakerwa, noyoito nere tokomorenda korwa inka nka. Tomanyeti bono twamoire ebirogo buya, esiko ebogo. Naende buna Martha Karua atotebeti, otorigereirie korwa isiko. Igo tiga tworokie ng'a korwa ogosia ntobwate obote bw'okoreta obopresident aria inka. Ekero twaorokirie, naende torabwate isiko korwa korwa isiko. Ase igo abakristo, sabera omwana oito Fred Okello Matiang'i. Banto mbari bateancheti, kera ekabira ya oyanchete, naintwe bagatwancha.